كل هذه الأرض ما تكفي مساحة. Aduh. Ada ngapa, Ucak? Sakit gigi. Minggir. Oh. Minggir. Situ, weh dah, ai dah. Situ, situ, ke situ. Situ. Weh dah. Nah. Bawa pulo ini. Ya Allah, sakit. Aduh. Oi, ngapo? Oi, kau ni nyusahke idup, belum mati lang nyusahke idup ini. Pening pala. Ngapo? Gigi, Kak Didi. Sakit gigi kau pulo. Ngapo pacak sakit gigi? Biaso, Kak Didi makan permen kebanyakan. Aku nak mandi, nak pergi. Oi, Kak Didi. Rewangi ke dokter. Ah, dak doh, banyak gawe apo dio kendak kau. Siru nian. Nah, Kak Didi, apo nak dicabut, apo nak tampel, nah. Nah, sudahlah. Cubo kumpuh be dulu, Jak. Itu tu cuma kempek, dak ado nak ditampel nian. Cuman bocor halus itu tu. Kumpuh bae. Ini gigi, bukan ban. Kiro ban.